Tetap serayan si arah lebe, subuk panditanta guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Belang taneh kendit ku isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap deleng enggo inangkihna, panasna maler iluh mambu e itahankenna. Angin meter, udan meder, tengah berngi si gelap, dalin si sada labo kuterang, sebab ietehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna, cukup tuhu beratna, seh kal tuhu serana. Dalan si arah lebenta. Labo kap sia-sia bekas latihna ndube. Erbuah nge kap si nierdangkenna ndube. Amin meteng giring taneh perjuman e, merambis buahna ban Tuhan mupuksa. Dage ola aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa. Pasu-pasu, o Tuhan, kawalilah, o Tuhan, pasu-pasu dage GBKP. Pasu-pasu dage GBKP. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina si ngikuti kebaktin enda. Aminna pe la banci kita ras pulung i bas gereja enda. Bage pe ikataken kami selamat ulang tahun ketubuhen, bage pe ulang tahun perjabun man bandu kam si ndalanisa, kelang tanggal 21 seh 26 September tahun 2020 enda. Daptar ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun banci sinen i bas lembar momonta. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo i tengah-tengah gerejanta. Momo tanggal 27 September. Kebaktin Minggu lenga silakoken i bas gereja erkiteken lit piga-piga kasus COVID-19 si terjadi i bas daerahta. Kerna kertas momo runggunta la icetak, tapi i-share ku grup pertua diaken runggun KSD Tuntungen guna isehken ku kerina ngawan ni perpulungen ras pe tambahenna i-upload ku Facebook resmi runggun, e me GBKP KSD Tuntungen. Kebaktin Minggu tetap ilakoken i jabunta masing-masing, alu cara mengikuti stensil si ibagiken runggun man banta kerina atau secara online melalui YouTube si banci ibuka setiap wari Minggu pukul 8 WIB. Kebaktin KKR banci ilakoken melalui YouTube Piara GBKP ntah pe secara mandiri man anak-anakta. Kebaktin PJJ ilakoken i bas jabunta masing-masing. PA Permata ilakoken secara online melalui YouTube Permata Karmenia. Kerna laporen kebaktin Minggu, kebaktin KKR, bage pe kebaktin perpulungen jabu-jabu, gelah ibereken ku pertua diaken sektorenta masing-masing guna iendesken ku BPMR si enggo nimai setiap wari Kamis berngi jam 8 WIB. I bas masa pandemi enda, tetaplah sijaga kesehatenta. Rajin cuci tangan, jaga jarak, ras tetap kita make masker adi kita ndarat rumah nari. Mari bengket kita ku kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda me minggu i ja kita kerina idilo ertoto kerna serayan Tuhan. Minggu enda kita ibabai guna nggejapken ulihi kerna ulina sura-sura Dibata i bas ndilo manusia jadi serayanNa. Jenari selaku ringring ni Kristus, kita idilo guna sitatang-tatangen i bas pertoton. Alu bage, marilah sipesikap ukurta guna ersembah man Dibata. Perpulungen ni Tuhan, mari sibenaken kebaktin Minggunta. I bas gelar Dibata Bapa, si enggo milih kam jadi serayanNa. I bas gelar Yesus Kristus si jadi ulu pengajaren Berita Si Meriah. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si jadi ulu gegeh jadi serayan. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ola susahi bangsa pilihenKu, ola bahan jahat man nabi-nabiNgku. Masmur bindu 105 ayat 15. Erpalasken kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan radu ras kita rende. Tuhan. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Alu kuasa Dibata, itetapkenNa serayanNa guna nehken sura-suraNa ku doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ndia ketutusenta i bas ngikutken pendiloNa? Ngaku kami, Tuhan, kurang denga waktu kami ertoto alu tutus kerna dahin-dahin gerejaNdu, bage pe notoken kerina serayanNdu. Mengatep kami lupa maka kami serayanNdu arus nggeluh sitatangen i bas toto. O Tuhan, alemilah kami. Ngaku kami, o Tuhan, kami pe selaku nora ras naras, kurang denga waktu kami ertoto guna kiniulin dahin serayanNdu. O Tuhan, alemilah kami. Selaku perpulungenNdu, kami pe ngaku, o Tuhan, maka kurang denga kami natang serayanNdu i bas pertoton, gelah megegeh ia ndahiken dahin gerejaNdu. O Tuhan, alemilah kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta. Yesus nggeluh ni tendingku, Kam me kegeluhenku. Kuendesken me diringku, seh paksa sifatku. Sampat aku, o Tuhanku, i bas nimbang dosa e. Adi Kam me i lebengku, lawes nge si ilat e. Bere man bangku kin kesahNdu, tangkel bas ukurku min, lalap aku sikerajangenNdu, atan bas kiniulin. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu, nina Dibata. Kenca bage, sada i bas malekat serafim nari kabang ndahi aku. Ibabana rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai, jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu, e maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta. Perpulungen si kelengi Tuhan, sepaksana kita ngoge Kata Dibata. Ogenta si pemena tersurat i bas Kitab Padan si Ndekah, Josua bindu 1 ayat 16 seh 18. Kitab Josua bindu 1 ayat 16 seh 18, bagenda Kata Dibata. Perentah Josua man bangsa Israel. Nina kalak enda ngaloi man Josua, "Asa kai si ikatakenndu man kami, banci idalanken kami, janah nggit kami lawes ku japa pe kami isuruhndu. Nggit kami patuh man bandu bali ras perpatuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam bali ras penemanina Musa. Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci lang ibunuh. Tetaplah ukurndu, janah teklah." Seh jenda pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, meriah ukur kami, wari enda wari si badia, wari keriahen man kami banci kami pulung, radu ras isi jabu kami, radu ras anak-anakndu i belang-belang pertibi, guna ersembah man bandu i bas kebaktin Minggu. Bujur Tuhan, iberekenndu wari kegeluhen man kami. I bas erbage-bage perdalanen kegeluhen, tantangen, perbeben, keriahen, tetap Tuhan, iajarindu kami, la ngasup kami makeken waktu kami alu mehuli, i bas ersembah ras ngerembakken diri ras Tuhan. Seh me paksana kami ngoge ras ngaloken kata pergegeh i duru Dibata nari. Ngerana dage Kam erkelangken kemahenNdu Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ngadap man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda, tersurat i bas Kitab Padan si Mbaru, e me Kitab Heber, tapi Kitab Ibrani, Heber bindu 13 ayat 15 seh 19. Heber bindu 13 ayat 15 seh 19, bagenda katana. Cara ndalanken si ngena ate Dibata. E maka, sisehkenlah puji-pujin man Dibata katawari pe, si jadi persembahenta arah Yesus Kristus, e me persembahen arah babah, si ngakui maka Ia kap Tuhan. Ola lupa erbahan si mehuli dingen si sampat-sampaten, sabap si e me persembahen si ngena ate Dibata. Patuhlah kam man pemimpinndu, janah ikutkenlah katana. La erlatih-latih ikepkepna pertendinndu, sebab ia ertanggung jawab man Dibata. Adi patuh kam man bana, meriah ukurna erdahin. Tapi adi lang, ceda atena ndahi dahin e, janah adi bage la lit gunana man bandu. Tetaplah ertoto kerna kami. Tek kami maka bersih pusuh peraten kami, sebab lalap nge kami ersura-sura ndalanken si mehuli. Tole kupindoken man bandu, maka ertoto kam man Dibata, gelah banci pedas aku mulih ndahi kam. Seh jenda pengogenta. Selamat wari Minggu man banta kerina. Syalom. Perpulungen si kelengi Tuhan, Minggu enda sigelari alu Minggu Notoken Serayan Tuhan. Minggu Notoken Serayan. Alu tema, patuh dingen tetap ertoto kerna serayan Tuhan. Sekalenda ipersingeti mulihi man banta. Enda umputen bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Minggu enda ngerana kita mbages kerna uga dage serayan Tuhan si erbanca malem ate perpulungen. I je ipersingeti gua serayan Tuhan, lang piga minggu berturut-turut enda da kam SDM perpulungen, SDM pengurus, oke. Sekalenda SDM serayan. Adi siikuti kerna bahan perpulungen jabu-jabuta, maka SDM enda tidak hanya mencakup tentang kemampuan logika, intelektual, la je. SDM enda mencakup kerna spiritualitas. Adi ngerana kita bas minggu enda ndai kerna sumber daya sekalak serayan Tuhan, maka sekalak serayan Tuhan enda lit piga-piga ikatakenna bas ogenta, ia arus meteruk ukur, sabar, punya integritas, konsisten, janah sada kata kunci si ingat berulang-ulang kataken bas, megenggeng. Selaku serayan Tuhan megenggeng. Apakah kata megenggeng itu berarti tidak ada tantangan? Je si buena tantangan. Apakah adi bas megenggeng e meling nari nca sikerajangen serayan Tuhan e? Tidak. Megenggeng artina tahan banting. Megenggeng artina ada kekuatan karena dia punya kepercayaan. Maka serayan Tuhan katakan megenggeng. Jadi SDM-nya adalah megenggeng. Labo maka S1 sekolahna, S2, enggo pernah organisasi A, B, C. Labo e katakan punya SDM. Tapi ketika seorang pertua diaken punya spiritualitas yang baik, itulah sumber dayanya. Sumber daya itu adalah bagian dari internal yang harus dikeluarkan dan menjadi contoh teladan bagi jemaat. Em ertina SDM. Jadi pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, jemaat, serayan, semua harus punya SDM yang disebutkan secara rohani. Kerina kita enda harus megenggeng, adi perpulungen ca megenggeng serayan lang. Adi serayan ca megenggeng perpulungenna mekeng, rumit. Ogenta ngerana kerna si e sekalenda. Adi i bas perpulungen jabu-jabu isungkun. Uga nge arapenndu kerna serayanna, bacikaken dua gendangna. Sada, kami malem ate kami, pertua diaken kami, pendeta bas runggun enda, pengurus-pengurus kategorial, malem ate kami. Lit deba ia kami pertua sektor sada min ku sektor kami enda, pendeta sada min ku jenda. Maka enggo pas nge nina Paulus, ula erbanding-banding. Maka banci jadi bagi ogenta enda patuh dingen tetap ertoto kerna serayan. Maka perpulungen enda pe ertedeh ate notoken serayan. Si refresh ulih ku pudi. Kita lebe serayan, pertua diaken, pendeta, e kap pada umumna si singetken jenda. Uga banci kalak patuh man kita adi la lit si man ikuten, integritasnya tidak kelihatan. Jadi batuan tuken serayan e. Pendeta enda pe jadi batuan tuken, pertua diaken emeritus jadi batuan tuken. Adi nina bas ogen PJJ-ta, ula kam jadi batu sandungen. Ula kita jadi contoh yang tidak baik. Jadi adi si mehuli si ban, patuh ningen labo mbiar perpulungenna, patuh ningen malang ia, karena dia lihat apa teladan yang mau diikuti. Bujur pe kita banci kang lit kalak si la patuh, la ka kita bujur. E maka banci kita jadi kuan-kuanen dalan, ula kari bagi bapa si anu, ula kari bagi nande si anu, ula kari bagi pendeta si anu. Bujur pe banci lit kalak la patuh man kai si ikataken kita. Apai kalak bujur. Jadi, maka bas ogen enda patuh kalak man serayanna, lit si mehuli i bas dirina, ada teladan yang benar dan ada spiritualitas yang benar. E makana ia patuh. Adi sinen ogen pertama, kai nina jenda i bas kitab Josua. Josua enda menggantikan Musa detik-detik menuju tanah Kanaan. Lit piga-piga perintah Josua man bangsa enda. E maka iueken bangsa enda. Piga-piga suku jenda ngatakenca kai nina. Asa kai si ikatakenndu man kami idalanken kami, janah nggit kami lawes ku ja pe isuruhndu. Na ja darami bage anggota jemaat. Nggit kami ku ja pe lawes suruhndu nina, gundari eta, ku jenda kita kunjungen pelayanen ngapuli ningen, sope lenga pandemi enda da kam labo berbatas, asa seteremna lah. Minimal sektor yang bersangkutan, adi lit anggota sektorna ngapuli, tandai kalak sakit, asa teremna sektor e. Adi banci adi ngapuli, ia kerina pe pertua diaken utusen sektor lit si man utusenna. Aminna pe pengganti lit sektor dat nari, la pada sektor. Ngapuli pe la sempat bas kutana, ape ka lawes ku kuta kalak, ape ka klasis kalak, enggo mberat e. Engkai maka la patuh perpulungen e? Banci jadi perpulungen e kin pe, ya, la ka kin bage tipena, ise kin pe lo dahina. Tapi bas sisi si deban banci jadi la patuh ia, si ngatakenca ndai pe lo pernah idah, nuruhi ngenca, tegun kade-kadena, mejingkat ia ndahisa, adi la kencang lit hubungenna ras ia, ise pe la dahina, maka etah ningen man perpulungen e, langna perpulungen e, engkai, kam pe labo nina. Lang mbue kang perpulungen enda, la nena gua karakter serayanna. La patuh pe pertua diaken sektorna, pendeta runggunna, ntah pe panitia-panitia, pengurus-pengurus je, ia patuh saja, jam pulung-pulung ia. Adi lit begina momo kunjungen, kunjungen ia. Tapi mbuat karakter si bage, labo kari banci mesukah, sebab orang selalu butuh teladan. Adi si ban usihen si mehuli, tentu iikutkenna, la pe ndai mehuli ukurna, ih, la pe kami reh-reh, ia reh kap lalap. Sekali enda lanai cocok kami la reh. Itu yang ada di dalam diri Musa dan Josua. E maka katakenna, "Ku ja pe nindu nggit kami," nina. Enda enggo bagi laskar kap e. Pasukan siap tempur kap e. Kaina komandan ue, kirina kiri, kanan kanan, majuna maju, lang lawan. Kita me majuna, "Ih, kam leben to," nina ka mon-mon bawahan e man tuanna. Adi kalak enda la bage. "Nggit kami patuh man bandu bali ras patuh kami man Musa. Tuhan Dibatandulah si nemani kam." Kenapa dia mau patuh? Ada alasan. "Kami nggit patuh man bandu, Josua, sebab bagi kami patuh man Musa, kam kapken suruh-suruhen Tuhan." Masih adakah ucapan jemaat itu kepada kita serayan? Maka nggit jemaat e patuh, idahna kita suruh-suruhen Tuhan, atau kebalikannya, kita perpulungen, idahndu denga nge serayan Tuhan e kerina sebagai utusen Dibata. Adi idahndu harusna patuh kam. Mungkin ula sinen sada-sada kasus ya, global saja, mungkin piga-piga kasus ya, ada kekecewaan dengan si A, si B, si C. Pertua kami ape bage, mentem-mentemin, man ia-iahen, ia ka pe erjudi pandita, ia ka pe latlat nge pandita, meadat pe lang ras turangna pe rubat pandita, ras seninana pe rubat kang pembagian harta warisan. Mungkin rumit kita jawabsa. Ce siarapken me perpulungen e patuh ngenen kita, kita pertua diakenna pe lo idahna malang man Dibata. Kita pe idahna daratah ngerana mejarjar, kita pe idahna daratah nokoh, perbual, Tidak ada karakter yang mau diikuti. La lit si mehuli si idahna. Ce si suruh ia patuh, mari ku gereja ninta, perintah sada e mejile kap. Etah gereja, etah pulung, etah ngapuli ninta. Si belasken e mehuli kap e, tapi kita la je. Uga nina perpulungen e ngikutkenca. E maka maun perpulungen enda pe hebat kal kinitekenna, paguh. I bas situasi si bage pe reh ia. E maka kita serayan pe perlu berefleksi. Maka sidahlah perpulungen e rekan kerja, teman aronta. Kita gia serayanna, tapi ia si numpak-numpak kita. Sebab kita enda lit nge paksana, la megegeh, posisi lemah. Enda posisi la lemah kin pe mekisat, posisi lemah enggo ka erbahayana. Perpulungen Tuhan, mari sinen teksta. Kai nina ndai jenda? Ise si la nggit ngakui kuasandu, ntah pe la patuh man perentahndu, la banci lang ibunuh. Wah, luar biasa konsistenna kesetianna man Josua. Labo maka bage ka arus perpulungenta gundari ya. Ise la begikenna pendeta, pertua, diaken, pecat GBKP enda nari. Labo bage antusenna, ape ka bunuh. La bage. Ertina bagem ia malangna, hormatna, patuhna, karena dia melihat gambaran Allah di dalam Josua, gambaran Allah, karakter Allah di dalam Musa. Kita ngasup nge perpulungen e ngidah gambar Allah dalam diri kita, ucapanndu. Adakah karakter Allah dalam ucapan kita? Nah, numpah-numpahi lalap, cikurak lalap, cakap caram lalap. Cara berpikirta, cara berpikir Dibata selalu merancang kebaikan. Idah kalak nge cara berpikirta merancang kebaikan, tasidah kalak e saingenta. Tasirancang selalap si la mehuli, kalimat baik, tapi terstruktur kejahatan yang kita buat. Terbaca perpulungen e, terbaca masyarakat e. Idah kalak nge perbahanenta si mehuli e bagi perbahanen Dibata, proaktif, tidak menunggu, labo ngidoi. Memang ada saatnya kita menegur, tapi lebih banyak cintanya, sayangnya, kasihnya daripada tuntutannya. Adi gundari sungkun tanggo melonsa, enda dahin serayan, e maka ula mejarjar. Sange pe maka siueken, masih teh nge e jadi ayam-ayamta, jadi teman geluhta. Tantangan-tantangan besar, mungkin la dukung keluarga pe kita pelayanen. Lit ka deba pelayanen ia tutus tena keluargana la mendukung. La rawaina tapi sembelah la aktif. Itu pun tantangan. Maka sekalenda bas ogenta nina, totokenlah serayanndu. Ia lanai totokenna ngenca belaskenna bas kitab Josua enda. Kai pe nindu ueken kami. Bas pertoton e, bas belas-belas e. Perpulungen ni Tuhan, serayan Tuhan enda adalah orang-orang yang dipilih Allah. Dia memiliki keterbatasan dan sisi-sisi yang lain. Kelemahan-kelemahan isempurnaken Dibata. I bas si e perlu itopang bagi semangat. E maka pertua diaken ola situntut saja ka. Aminna pe mbue konsekuensina jadi pertua diaken, dia ditopang, didoakan. Ini jenda ndai. Patuh kami man perentahndu nina. Banci jadi piga-piga karakter pertua diaken, perbahanenna, programna, gaya kerjana, gaya pelayanenna, la siakap sentuh dos peratenta, mungkin piga-piga melanggar peraturan gereja. Em perlu kam ersinget. Ba, ersinget enda kata tuhu, tengteng cara ningetkenca, tengteng jamna. Singetken. Penempa ayo bas PJJ, bas sidang, bas sermon. Janah totoken. Adi labo niatta menjatuhken, labo lit jelma ceda isingetken. Bahkan la singetkenndu maka ceda serayanndu, sinikken me kalak ningetkenca. La bage. Ogenta i bas padan si mbaru ningetken. Di kitab Heber enda. Adi ndai enggo isingetken bahwa pertua diaken, pendeta, pengurus-pengurus kategorial, serayan nge kerina. Si erdahin Tuhan, serayan artina me teman kerja Tuhan. Si iutus Tuhan guna nerusken pendahin-pendahinna bas doni enda. Pengurus PJJ serayan ia, cuma kita kadang lebih fokus ia ku bas pertua diaken ras pendeta saja. Dahin Berita Si Meriah enda si gandengen tan kita. Maka banci megegeh. Adi main tunggal la banci megegeh. Sadang pertua diaken e jago, lo jadi kai pe runggun e. Panditana ncakapndu je kreatif, lo jadi kai pe. Lo lit kalak megikenca, lo lit kalak ndukungca, labo nggit kalak ngayuken pemindon e, ngayuken ranan e. Sinen lebe. Dahin enda, dahin Tuhan. Kita kerjakan sama-sama. Adi mejile perdalanen reh teremna kalak pulung, reh ergiah-giahna perpulungen e. Labo si hebat serayan e, tapi si hebat i je adalah kita kerina. Sebab kita adalah serayan Tuhan. Lain-lain ibahan pendahinta. Em jabatan gereja. E maka jenda kai nina i bas ogenta, Heber 13 ayat 15 mulai nina. Sisehkenlah pujin man Dibata kata wari pe jadi persembahenta man Kristus, e me persembahen arah babah si ngakui maka Ia kap Tuhan. Pujinta man Tuhan e labo terjengkelah mejile sora, gelah rende. Tapi ketika kita memuji Tuhan, bernyanyi, memberitakan firman Tuhan arah nuriken pengejam, e ertina siakui Tuhan itu punya otoritas tunggal, dan Dialah yang berkuasa, Dialah pemimpin, Dialah raja. Adi siakui Tuhan raja, siakui keputusenNa. Kai keputusen Tuhan? Mengangkat pendeta, pertua, diaken ras kerina si erdahin i bas pekenna jadi perpanjangan tanganna. E maka ninta rusur, cocok la cocok akapndu sekalak pertua, diaken, pendeta, pengurus, adi enggo itangkuhken i bas gelar Dibata Bapa, enggo iizinken Tuhan, otoritas Dibata ada di sana. Adi la siakui penangkuhen e, berarti la akuindu otoritas Dibata. Pujinta itu tidak benar, sia-sia. Adi enggo siakui Ia i bas penangkuhen e, sibegiken katana. Adi lit pandita, pertua, diaken ras serayan-serayan si deban erban salah, i je Dibata mpersingetisa. Banci erkelangken kita, sidang, sermon, PJJ, kai segala macam. Ula siraguken jabatan si enggo iendesken man bana. Dahin si enggo iendesken e, la e si man ragunken, tapi biak serayan e si perlu sipegermetken. Em perluna itotoken ras itatang-tatang. Jadi ula ituntut saja. Kam kurang bage pertua, kam kurang bage, tapi la nendu gua kecibal jabuna, la nendu kai masalah ekonomina, la nendu kai perbebenna kerna anakna. Enggo adi anak pandita, lanai banci gutul. Ajarken pandita ndai, la begiken anakna. La totokenna, dari mana kam tahu? Anak pertua diaken la banci lit sada si gutul. La totokenna banci lit, tapi rata-rata kuakap perpulungen. Keleng-keleng ate orang tua anakna. Nado, gua ban. Itotokenna, ilayanina, la begikenna, gua ban. Berubah dia rikut umur ras lingkungan ras pergaulenna. Ia pe jadi kal tena anakna. E maka ras kita notokenca bage kal pergumulenna, enda lang. Ngeranai-ngeranai pertua anakna pe lo je nina. La tehndu seh ja pergumulenna. Jangan menghakimi. Ban kalak ka kari kita bage. Kam pe ngeranai-ngeranai tutus kam ku gereja, perbulangenndu pe lo je, ndaranndu pe la je, dahinndu pe pebungaken duit ning kalak, sengget kam kari. La e man daramen. Lit pergumulen kalak, mari kita topang, kita doakan. Bila perlu jadi temanna sharing, maka pertua diaken la lit ketertekanan bana. Ilayanina kita alu bulat ukurna, kita pe sedap siakap i bas pelayanenna. Bage min pertua diaken kami, pentar min bage. Bereken man bana saran bas musyawarah ngawan. Kena la idah kami lit program kena pertua diaken enda, pembekalan man pertua diaken. La idah kami retreat kena. La kin kena perlu sekali acara kebersamaan sesama keluarga pertua diaken. Enda pertua diaken ban programna, mislah kari lit ndarat. Ia pertua diaken e maka banna retreat. Ku jensen kolekte ndai. E maka siprogramken. Si jilena pe perpulungen e ngajukensa pe. Soal anggaran kan ada juklaknya, ada budgetnya, ada posnya, ada tim verifikasi. Adi merhat kita serayan e sejahtera, tentu sipikirken SDM-na, sipikirken ka nge perdalanen pergumulen perjabunna, sipikirken kai kebutuhenna, labo senna ya. Adi sejahtera ia, tentu malem ateta layanina. Adi ia pe stres, banci jadi pas ngelayani kita pe dauh-dauh ukurna, atau rumah pe ndai meling, pas ngelayani kita pe merau-rau ia nuriken pengejapen kai, mentransfer kemarahan. E maka perlu kal sitopang. Ntah tergoda ka pe ia abas ajaken-ajaken si la payo, erkiteken kesulitan-kesulitanna tergoda ia tawaran temanna, sitotoken, bentengi kuasa ia Tuhan, gelah tetap ia paguh. Ia me si ngkepkep kami, nina ndai jenda, ia si mpegegehi pertendinta. Patuhlah kam man pemimpinndu, sebab ia nge si ertanggung jawab man Dibata. Adi lang ceda atena bas dahin e, uga ka pe sekali kekurangan pertua diaken, bicara si semperi lalap, Cedang pusuhna, maka si la tahan mundur aku nina. Si tahan ia la ia mundur, tapi mambur ku bas iluhna. Ula kari siakap bicara sinik pe pertua diaken ras pandita e. Labo la pernah mambur iluhna ku bas. Bicara la pe kita aloina, labo perban la ia pang. Banci jadi ingetna, serayanNdu aku Tuhan. La bagenda caraku nangani masalah. Tapi me banci jadi naik tah turun tekanan darahna. Ia pe bage pandita. Ya. Enggo sibas bas perpulungen jabu-jabu. Uga serayan Tuhan sekalenda, uga perpulungen numpak-numpak serayanna. Si legin ukur. Perpulungen numpak-numpak serayanna notoken mendampingi. Pertua diaken, adi sieteh kal keleng ate perpulungen e. I bas keterbatasenta pe kita alokenna erkai maka siantan-antan pelayanenta. Ukurta ateta lalap si simbak. Periode sekali nari ertoto kita, rukur kita. Adi la kin atendu bage, Tuhan sekalenda. Ia kamlah ngerana ras Tuhan. Ula kari gelar enca kita sor. Enggo siidah tantangen e besar. Enggo siidah uga pergumulen e. Jadi ula bas tengah dalan enda, aku naring, aku naring. Memang, e kin upahna si erdahin e, kai dage upahku? Nina Paulus, upahku e me banci denga aku ngelayani Tuhan. Kai upahta serayan Tuhan? Upahndu banci denga kam jadi pertua diaken. E upahndu, la upahndu besar di surga. Banci kam jadi pertua diaken, banci kam jadi pendeta, banci jadi pengurus, banci jadi kepanitiaan, banci jadi kai saja pelayan-pelayanan i bas gereja enda. Sebab lit paksana lanai kita i je. Erkiteken umur, erkiteken sakit, erkiteken lanai i je kam nina Dibata. Erkiteken enggo idilo Dibata pe banci ka. E maka tupung je kita tutus ate perpulungen. Gelah paguh gerejata. Mari, siapkan jam doa kita di rumah. Ula keluargata nca ateta lalap totoken bas perpulungen. Aku usur pulung jabu-jabu, kai dage topik doana pertua diaken e. Anakku, tuan rumah, enda si ku jo, oh si ku je, ekonomi, influenza, awak. La pernah enta pertua diaken sektorta enda pe kena totoken lit, tapi hanya piga-piga sektor si bage, labo kerina. Pernah ke kita ngatakenca, topik doata satu dua pertua diaken. Adi pertua diaken nulissa, adi jemaat pernahkah spontanitasta? La pe lit bas pertua diaken sitotoken. Adi kita kari tiap minggu man totoken, labo siakap mbuesa. Janah adina lit teman hampir tiap minggu totoken, lalap kam man totoken nina. Pertua diaken kapan didoakan, pendeta kapan didoakan? Ulang tahun saja pertua diaken sektorta, ingetndu notokenca bas PJJ, enggo pe lewat warina. Tapi bas minggu PJJ, bage pe kemanndu si erulang tahun piga-piga wari si lepas. Kuakap gedang kel atena nggeluh. Sebab la iarapna sitotoken. Secara khusus bage lang memang lit nge piga-piga runggun kuidah bas momona enggo ban ulang tahunna. Tapi bagem ia, orang-orang yang kuat, orang-orang yang merasa diberikan kepercayaan, orang-orang yang ditopang, pasti akan memberikan sesuatu yang maksimal. Anakta pe adi lalap rawai, lanai butuhna kai pe darata. Adi lalap berikan, harus bage, harus bage, harus juara sada. Stres nge erlajar. Tapi diberikan dukungan, cukup gijina, dampingi ia. E maka berikan ka jam bermain-main, sungkun ka gua perkembangan pelajarna, kuakap semangat kel ia erlajar. Pertua diaken, pendeta ras kerina serayan si erdahin bas gereja enda pe, adi cukup ka perhatianta uga ndai ilatih akapndu. Semangat pertua, semangat pandita, semangat panitia pembangunenndu. Gedang atena nggeluh. Enda ipar-pari nge lalap, ise kin je merat erdahin. Tapi adi pas carata ningetkenca, salahna e pe sisingetken, labo aru atena. Minggu enda igelari, patuh dingen tetap ertoto man serayan Tuhan. Selaku serayan, tetaplah di dalam jalan Tuhan. Tetap dalanken perintah Tuhan, maka sikatakenndu e kata Tuhan. E maka selaku perpulungen, patuh ia man banta, sebab labo kam si idahna, tapi Tuhan i bas kam selaku serayan. Jenari itotokenna lalap, sebab ietehna Tuhan e hadir erkelangken serayan si lit i sekelewetna. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo persingetindu kami arah katandu. Maka kami kerina enda notoken serayandu. Saling mendoakan kami, saling menopang. Sebab igejap kami kerina kami enda kulandu, ring-ringndu. Kami me perpanjangen tanganndu guna erberita si meriah bas doni enda. Janah ersada arih kami bas pelayanan e, tambah-tambah ate kami malem. La lit dahin si la banci idungi kami, sebab bekerja sama kami kerina ras banci kami saling menopang i bas ndahiken dahin-dahin si mbelin e. I bas Yesus Kristus aloken kami kataNdu. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa doni enda, ninta dage. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Turang ras senina, seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ersembah nina, "Bahan persembahen man bangKu, janah Kualoken me persembahen si ibereken kalak alu ukur ersuruh." Tersurat i bas Keluaren bindu 25 ayat 2. Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas ende-enden pujinta. Perpulungen ni Tuhan, kenca kita nehken persembahen pengataken bujurta, mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si ni Surga, ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, i bas keriahen ukur kami, tengah-tengah kebaktin kami. Iendesken kami sada bagin pemereNdu si lit i bas kami. Tanda meriah ukur kami, ibereken kami persembahen kami. Tuhan, aloken dingen pebadiakenlah persembahen kami, gelah jadi persembahen si ngena iakap Kam. Sebab persembahen enda rehna i bas pusuh kami si bersih akal. Pasu-pasu pe ras ajari kami makeken kerina pemere-pemereNdu si lit i bas kami, gelah ertanggung jawab kami dingen ipakeken kami pemereNdu enda sentudu ras peratenNdu saja. Tole pe endesken kami kerina pendahin kami. Tuhan si ngajari, si nampati kami, mereken gegeh ras kepentaren man kami. Gelah i bas kami erdahin enda, banci kami erdahin alu mehuli, janah i bas kami erdahin alu mehuli, i je me ibukaken Tuhan tingkap-tingkap langit, simpar rejeki man kami. Ertoto kami man kerina senina turang kami, si mungkin i bas masa pandemi enda terkena dampak ekonomi, kesuliten-kesuliten si ialamina, subuk perbinaga, subuk wiraswasta, subuk pegawe, ntah kai pe pencarin kami. Tuhan, erpengendes kami man bandu, sampati kami. Bere kami gegeh, pentar kami, janah la kami erbera-bera, erbiar-biar. Tek kami maka Tuhan tetap mencukupken kebutuhen kami. Tek kami maka Tuhan tetap ngaturken perdalan geluh kami. Semaka la ipindo kami penampat si deban selain man bandu saja. E maka itotoken kami kerina senina turang kami, pemerintah kami, bangsa kami, gelahna banci erdalan alu mehuli perekonomian negara kami, bage pe masyarakat i bas bangsa kami enda. Tuhan, itotoken kami kerina keluarga kami. Pasu-pasu Bapa, megegeh kami, sehat mejuah-juah kami. Ndauh arah sakit pinakit ras mara bahaya. Terlebih pe, gelah pentar kami njaga diri kami, rikutken aturen si ibereken pemerintah kami, gelah tetap kami njaga kesehatan kami i bas masa pandemi enda. Pasu-pasu pe pemerintah kami, si tep-tep wari tetap erdahin la erngadi-ngadi, ras kerina temanna erdahin, pemerintah i bas aparatur negara, pemerintah kami si erdahin i bas bidang kesehatan, bage pe pelayanan i bas keamanan kami. Kerina enda Tuhan, itopang kami, itotoken kami, gelah tetap ia megegeh, sehat mejuah-juah, janah semangat ia. Kepentaren si rehna i bas Tuhan nari nampati ia, guna ngaturken pendahin enda alu mehuli, janah idat kami pe serpang pulah. Kami pe la erngadi-ngadi saling mengingatkan, saling mendukung, selaku masyarakat si patuh man pemerintah, patuh erdibata. Kami jadi contoh guna jadi kalak si nggit ngaturken protokol kesehatan. Ertoto kami man gereja kami, Tuhan. I japa pe gundari, subuk si erkebaktin i rumah, bage pe si enggo banci erkebaktin i bas gereja. Kerina ipasu-pasundu, ula surut semangat pelayanenna, ula surut kinitekenna, gelahna Tuhan tetap ia beribadah, gelah tetap ia paguh erkiniteken, la monce-once kinitekenna. Bage pe kerina serayan Tuhan, pendeta, pertua, diaken, bage pe radu ras emeritus. Tuhan pasu-pasu pelayanenna sekalak-sekalak. Ergiah-giah ia. Kami perpulungen notoken kerina serayanNdu bagi renungen kami bas minggu enda. Kami notoken serayan Tuhan, gelah megegeh paguh ia, janah i bas pertoton kami malem atena. Ertoto kami man ngawan ni perpulungen si lit bas keadaan perawatan, subuk si sakit irawat i rumah, bage pe rumah sakit. Tuhan mekuah atendu. Kai pe pinakit si erdenden bas daging kulana, tan Tuhan ngasup mpegegeh ia, bage pe mpegegehi pertendinna. Pasu-pasu kerina Tuhan proses pengobatenna, erleka pinakitna, janah tenang ia erkiteken igejapna Tuhan Kam si ngkawali ia. Bagem Bapa si ni Surga, ertoto kami man anak si nguda, si tetap erlajar i bas rumah nari, subuk KAKR bage pe Permata, tanNdu si melia si nampati ia, Tuhan lit perjuangen si khusus i bas ia, melawan rasa jenuh bosan, bage pe rasa jenuh tupung la ia banci jumpa ras guruna. Bere kengasupen maka tetap erpengarapen ia maka metode si pergunaken genduari pe banci mban ia pentar, janah i bas paksana pepagi Tuhan banci ia erlajar radu ras teman-temanna. Bagem Bapa, mentasi sada minggu si reh enda, iendesken kami kegeluhen kami man bandu. Jaga kawali kami mentasi minggu enda, ras tek kami Tuhan tetap mereken erbage-bage kiniulin man kami. Enda pertoton pengarapen kami, kami ngadap man bandu i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Mari sisehken padanta man Dibata alu melasken responsoria. Dibata enggo milih dingen ndilo kam jadi serayanNa guna nehken sura-suraNa i doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, tutus ateku ngikutken pendilonNdu, dingen ertanggung jawab ndahiken dahin si enggo iampekenNdu man bangku. Dibata mpersadaken kita i bas kula ni Kristus. IdiloNa kita guna natang serayanNa arah pertoton. Erpadan kami, o Tuhan, ertutus ate notoken serayanNdu, gelah serayanNdu pentar dingen setia i bas ndahiken dahin gerejaNdu. Perpulungen e me rarasen dingen keluarga Kristus. Perpulungen pe idilo Dibata natang serayanNa i bas pertoton, gelah megegeh ras pentar i bas ndahiken dahin Tuhan. Erpadan kami, o Tuhan, Tutus ate kami notoken serayanNdu ras jabu serayanNdu, gelah ngasup ia ras keluargana, gelah reh ngasupna ia ndahiken dahin Tuhan. Jabuna jadi kemulian man baNdu, dingen jadi pasu-pasu man perpulungenNdu. E maka, tetaplah kam ernalem man Dibata, sebab nina Tuhan man bandu, "Aku, Tuhan, enggo ndilo kam lako ndalanken sura-surangKu. Kutegu-tegu janah Kukawali kam. Arah kam Kubahan perdamen ras kerina bangsa, arah kam Kubereken terang man bangsa-bangsa." Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, sipuji Tuhan alu radu ras kita rende. Mari dage siujungi kebaktinta alu radu ras ertoto, bagi ajari Yesus man ajar-ajar, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kerajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ndalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dor si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Megenggenglah kam i bas meritaken Berita Si Meriah, sebab Dibata si enggo milih kam ndahiken dahin e, dingen alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu ras mejuah-juah man banta kerina.